Hi guys, moi la kheti, etu makoi la kheti, aro doa laga bijan alag alag dise. Etu dikhai dibole ahise de, apni khan ke. First pra last tak sai dibi de, koi kena ahise de, etu khan ase dikhai dibo de. Etu phul khan bi ulai ase, kunba khan toh makoi khan, kunba khan toh ula nai. Etu khan ase. Etu adua khan ase. Etia toh ghas toh ula toh ula ase bhal. Diri dise etu sal toh. Diri kheti julaise etu karne moikhan laga diri hoi jaise toh. Moi la camera bi thik nai etu karne sabole bi sundor nai. Moi bi kuribole bi najane. Etu opor te etu khan ase. Bhal pra apni khan ke dikhai dibole moi mon ase hoile bi. Ami he kuribole najane aro mobile bi enika ase koi kena sob manu te koi di ase. Toh aji sapha kurise. Khan ase de, adua la kheti. Opor te tai khan sapha kuri ase. Dikhibole bi napara hoise aro dur howa karne. Etu khan sob sapha kuribo lage aro. La kheti. Aya. Etu karne bishi heavy khan toh uthi thake. Bishi mon dukh hoise moi. Lepra khan toh etu moi ulai kena kheti te jui osor te ahi kena julai bole moi etia lobole aha ase, apni khan ke dikhai dibo etu ase. Hey, etu khan ase de. Etu khan namore ho. Ghas khan toh etu khang te lagai kena jai kena moi julai bole kuri ase. Jabra khan etu khan, tai khan ulai kena rakha moi he etu ulai kena aro enika tungsi osor te moi jui jola ase. Tate jai kena moi julai bole etu khan ula ase. Etu julai dibo lage, namore ekdom etu la toh. Etu bia, bia khan ase he. Moikhan bosti manu etu laga ghas la nam toh hoile toh sirana koi. Etu ase namora ghas ase etu khan. Ulai kena rakhile bi namore etu khan toh aro ghas uthi jai. Etu karne etu khan ke toh moi jolai dibo koi kena jui jolai kena tai khan ke loi jabole kuri ase. Sob jolai dibo. Osor thaka khan ke toh. Nohoile toh etu khan toh jaga te he pura aru uthi jai. Uthi kena bachi jai. Etu khan ase he. Etu bi ase. Bishi ase etu khan toh namore. Sob ke bi jolai dibo moi. Alsi hoi kena thaki ase, tai khan ulai dise. Etu karne moi he uthai kena jolai dibo koine. Ulai ase de moi la kheti toh. Etu ase. Aya, moi hodai apni khan ke kheti ja tak toh, moi la kheti toh update di thakibo. Morom pra apni khan bi sai di thakibi. Support kura manu khan, sob manu ke bi thanks ase. Aru dikhi kena bhal ase, khushi pai koile toh apni khan morom pra like kuri dibi, subscribe bi kuri dibi, share bi kuri dibi koi kena moi sob manu lote mangi ase de. Aji laga video toh ete khotom hoi jabo aro next video te aro log pabo de. Bye bye.